non ci vede più niente oh cazzo pezzo di merda c'è bugato qualcosa qua dietro non vedo no no che posso dire se vuoi ti insegno aaaaaaaah ho lasciato tutte sudate il culo di tutti i vicini bobo ha perso no ne ho ancora due uno vinci tu hai vinto te oooh il cazzo che sfigato di merda ci godo Ci godo Ma dai, ma dai, ma fai schifo Veramente ti meriti nebula Non ci credo Le mica se ti aggrappa ti ti fa volare Ho vinto così E scommetti che mo al prossimo round perdiamo noi Ho doppio così ma preso in pieno Shhh Vado Dai Timing di merda di odd Sporco di merda Ah con error togli la cosa di fianco Vabbè faccio hash io Ragazzone frega Eh io sono già uscito Eh l'aviamo detto L'hai detto Cosa ho detto Andiamo moriamo noi E un due tre E un due tre Porco Ma che culo non ci credo Te non puoi capire Cazzo di rumore era Ma sei un buon No cazzo Oh porco gesù Porco di merda che sei veramente uno schifo Guarda godo Vado A A A A A A A A ahahahah è morto io non ho parole, davvero va bene su di vita no ma che bello è un bellissimo arcobaleno che bello mio dio che bello oh cavolo bello anche a me me l'ha fatto sveglio si sveglia la prima volta che le ho viste fu quando arrivando sicurezza vero del ma è dentro la macchina questo guarda sono bin wikibinia è opera mia hai presente la usano tutti per le mappe e tutto il resto wikibinia mai più senza a a a a a a a ma lo vedi questo non sai cosa led in affatto a tutti no ma che cosa fa la macchina suona da sola e mi rianimo ah ma sei morto si mi rianimo e ho provato a mettere la macchina dentro al fascio di luce mamma eh spera non si è incastrato dentro ma riesco a posso guidare il veicolo io a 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